Hashukuru hamba ishiye bo mkana baraka. Hamba pvanu tsika mwade, tsende lapitali, tsende tsipvimwa, tsambilwa ka vitamini yahangu ngiyo plus, ngiyo yindji. Halafu tsambilwa ka nipvunguze. Welewa? Harambilwa ye vitamini yapvunguze. Koko haono kakana ubulwa le nyama, wala hatswa miya ngutso le nyama nengu, ari yale, tsidjindi ni yarenge vitamini. Hashukuru hamba ka ishiye bo mkana baraka. Pvanu mimi, pvanu wo lapitali hamba kana vitamini ngiyo yindji. Halafu tsambilwa nipvunguze. Lewa hadi zangu. Halafu apvo nikemba nyama nenku nle, ili nipvunguze. Baba nunga mwandzo ila upvunguza vitamini. Ntsutsaha ya vitamini. Renga ile saladi, wewe utiye vitamini. Hamsindisha ile saladi, basi. Renga utiye vitamini. Renga utiye vitamini C yaho. Unikemba nyama nembanku, ni diminuer. Oka mimi tsambilwa nipvunguze vitamini, nika iyo yitsona vitamini unikele. Ah oui. Hatsodja hadalwa, tsodorisiwa madjindini, tsomlari bala do balo vitamini, bala kapvatsi hindru. Ayi, tsidja, tsododja hadalwa, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naam. Hayizo amma as-sabi'a, narendeleshe lerjo waswili. Hamba amma as-sabi'a, hamba ewafukare, ewafukare ngwambodje, ewafukare, hamba amma as-sabi'a, nde wafukare. Ewafukare hamba ukana, amma ana zawji ayyayan wa ghayyayan. طباقا، كل داء له داء، شجك وكلك وجمع كلا لك. Ye numéro 7, wala mdrumshe numéro 7. Ngwelezo, mdzadze hatru Aisha ngwambiyo mtrume uka amma as-sabi'a. Hamba sha ewafukare. Hamba ewa septième, yeye hamba ukana, ye mdrume wahahe, kullu da'in lahu da. Hamba hayina uwade ulo duniani pvanu ngenuwo. Katsina uwade umuyi wa mdrume yatsoduwo. Hamba hayina uwade muyi ngenuwo. Reka ubiha, reka upaswa mdru uso, reka udeya mdru, reka urantsi mdru afe na ndzaya, reka utrete mdru nayi, reka uvumbwa mdru nayi ho trengweni, reka upa mdru sheo, reka usijini mdru, hamba kullu da'in lahu da, hayina uwade ngenuwo, reka upaswa hitswa, reka unambwa hitswa, reka urantsi mdru na tabu, reka usufre, mdru ya sufre, hamba ntsuona mba ndrongo ndjoka umwambiyani, hauka uwo hayina mbwade ngenizo piya. La hawla wala quwwata illa billah. Hamba uwo nde wa fukara. Naam. Wa amma thamina, hamba ewa nane. Naam. Athamina ewa nane, hamba ukana zawji, almassu massu arnab, warrihu rihu zarnab. E numéro 8, hamba ukana, yeye e mdrume wahahe, eka ngumkomeyo, hama mna sungurwa. We mdzadze hatru Aisha nde urambiye kiswa ya hadithi ilo harumwa Bukhari. Mdzadze hatru Aisha ngurambiya harumwa kiswa hamba, yeye, eka mdrume ngumkomeyo, ye uka hama mna sungurwa. Ne mara, ne mna vushe, ye mna vushe spécial. Yaani apvo ngwandzo eleze uka, yaani mdrume wahe ye mdru, ye umwandza, yaani ye humtufutufu, hamlutufulutu, wala hadisa, ye humfwariya fwariya, hauka ngwambo ka yeye, mdrume eka hamkomeya, ye uka hama hakomelwa ni mna sungurwa, ule mna sungurwa ni, pvo mna nyama mtiti mna sungurwa, yaani, apvo kandza eleze uka, ye kamreme, ye kamdeya, sha ye humlutufutufu, hamrongoza ndrondrondro, wala hadisa, naam. Naam. Ngumlutufu lutufu, hamrongoza ndro, hamlauliya ndro, hamrongoza ndro, bo watukufu, yo nde numéro 8, narendelee. Numéro 9, eshile djo beza ritimizi, ye kiswa bazi dakika zibaki 3 minutes, 3 minutes. Naam. Numéro 9, ye numéro 9, ngwelezo, ewa shenda ngwelezo kana, zawji rafi'ul imad. Twawilun najad. Ngwelezo twawilun najad. Ye ngwelezo ka, ye 9. Hamba yeye, e mdrume wahahe, ye beau gosse, hakantsi ndro, ye urenda ndjema, ye usaidiya, alhamdulillahi, ngo tranquille. Wo nde numéro 9. Hamba ukana mdrume wahe, mashallah, ye mle, ahimi, ye beau gosse, ye tsi mfupvi, ye mle, ye ndrini, ye umwangaliya, walindro, alhamdulillahi, numéro 9. Numéro 10, ewa 10. Numéro 10, hamba zawji malikun wa malikul khair. Hamba yeye, e mdrume wahahe, ye mfaume, yaani prince. Ewa 10, le 10e femme, hamba yeye, mdrume wahe, ye mfaume, ye urenda zema, ye utsindza zinyama ndo nika wandru, ye ufanya swadaka, ye ulisa wandru, ho dahoni hahe pvo kapvwala udja wandru, wedja wela mba hindru, hayizo mndru mmahe, ye mndru mwema, ye ulisa wandru mba hindru, ye usaidia wandru, alhamdulillahi, ye kala woko dahoni, alhamdulillahi, ye kadwenda mahala bure, ye karoha ngondo hazina, ngondo msiri, na waya ko dahoni, ye kado kantsi pvondze bure, sha ye uka hamstehi, alhamdulillah, wonde numéro 10. Numéro 11, nde yabaliya ekiswa yinu yambwao Ummi Zara. Namwishiliye hadisi ndro, Mtrume hadji concentré ngwishiliyo, hambilwa numéro 11, Mtrume ngwishiliyo. Numéro 11. Ye numéro 11, hamba woyi ye upvarwa Ummi Zara. Ummi Zara nde urongowa pvasa. Ummi Zara ye 10 warongowa. Ummi Zara nde urongowa. Ummi Zara hamba ukana, mimi, mndru mangu ye upvarwa Abu Zara, riza mwana wambwa Zara, ye upvarwa Papa Zara. Hamba Papa Zara, لبسني الحلل. Hamba hanipvaza dhahabu na fedha. Hantriya hareni ze ndjema. Hantra hareni ze mbere. Mbaba Zari hantra nkame za dhahabu. Hantra hareni za dhahabu. Mbaba Zari baraka. Hamba hadja haniparisa, tsika mndru yakaulela mbuzi rika maskini. Ummi Zari ngwelezo hadisi. Ummi Zari hamba, Mtrume ngudo ishile hadisi. Ngudo hadji concentré Mtrume ngwishile mdzadze hatru Aisha welezao. Lada tu, lada iyo, lada iyo, lada tu, lada tu. Hamba basi Papa Zari, Abu Zari, Papa Zari, hamba hanihundru tsika maskini. Rika hondze, malavuni hoho. Nyumba rakolala tabu na shida, mvua isishuka isingia ndani vavo. Hadja hanirenge maskini. Tsika mtswambe na ulela mbuzi. Tsika uvana ina ulela ze munyombe zile. Hadja hanitowa harimwa ufukara na umasikini ula. Hanirende mndru wa hindru. Hanilola. Haniwashia nyumba. Hanizaliya, hanilekezize maesha, hanivaza, hanitraturu, hanonesa iladha ya duniani, hanonesa mahaba na raha na furaha. Ehe, ngwelezo, وأما أمي, Abu Zar'i, hamba mdzadze hahe, yani c'est la belle-mère, c'est la belle-mère, hamba mdzadze hahe, mi umwandza. Hamba mndru mangu Abu Zar'i, hawashiya mdzadze hahe. He, Ummi Zar'i ngutowe hadisi. Hamba mndru mangu pvo yaniwashiya nilekeziza, yaniwasha ze nyumba nitriya mana. Hawasha mdzadze hahe. Mi udjiviwa mi uka mi na mdzadze hahe tsende tsimwono. Hawasha mdzadze hahe. Mdzadze hahe ye unandza. Mdzadze hahe mdrume Abu Zar'i, mdzadze hahe ye unandza. Ye unisifu, ye unipvama. Hauka tsi mtrini ya fikira ta, hawashiya mdzadze hahe. Mdzadze hahe hawashiwa. Ze ndrongo piya lekeziziwa. Hamba e mwana hatru. Hamba ye uvaya. Ye uvaya ndro, ye wana hishima, yena adabu, ye mwana hatru mwanamshe, yena mastehi. Hata majirani, wo mwenela wivu, hapvo yanistehiyo, ye ustehi mbabahe, ye unistehi, ye kafanya izo ntsohandza, Abu Zar'i halele mwana. Abu Zar'i saidiya rilele mwana. Ye mwanangu mwanamshe, katsunipatsa aibu. Mbaba Abu Zar'i, halele mwana, hamdunzu ndziya ndjema. Ye mwana hangu wandru ngwadungo mwanidi. Wandru ngwadungo mhusudi djawe mwana hangu mwanamshe namna aliyo yavayawe namna alo na mastehi yanistehiyo. Hamba ye mwanamme, Abu Zar'i, hamlele mbale ndo msirini. Yo mbale nda djau, hamtwaliza, hamrendedje, hamdunzu ndziya, alhamdulillah. Hamba aljariya, hamba mdrohazi, Abu Zar'i hamlele, hamba mdrohazi, Abu Zar'i hamgide, hamsomesa, hamonesa, hamba mdrohazi, ye kadja paro towa aibu zo dahoni hunu. Hamba kadja paro towa aibu zo dahoni hunu mdrohazi. C'est que travail, hauka hale Abu Zar'i ye umwandza, Abu Zar'i ye humhishimu, Abu Zar'i ye humsaidiya, basi hata mdrohazi harendeha hama ye mwa hunu dahoni. Ye mdrohazi kangurongoziwa ni Abu Zar'i, mdru fikiri ola mbabahe. Hamba mdru mangu Abu Zar'i, hata kangurongozo ye boyi, ngurongozo ufanyo ha, mdru fikiri nde mwana hahe. Yo mrongoza mastehi, kadja paro mlihidza, we nyombe, we djau, no, no, no. Yo mrongeza adabu, hamrongeza na mastehi, hamrongoza ndro, hamba Abu Zar'i baraka, halekeza hata mdrohazi hamlekeza, hamba hanandza mahaba. Hamba zadjiri ndri? Aisha ngwelezo Mtrume. Hamba, ola Abu Zari haroha pvondze, basi pvo yaroha pvondze, ngapvo usiku, haparisa mwanamshe, ulo na wana wayili, yawakaza pvo ifuba dju, watsabuhao, yadungo utsabuha yenao, Abu Zari hadjiviwa ne mwanamshe wola. Hauka une mwanamshe ula kangena irumbi, mwanamshe ula udjiviwa na wana, mwanamshe ula tsavuha na wana wahe, Abu Zari pvo yaone mwanamshe ula hamba, ha! Ondo wana haho? Hamba wana wana hangu, mbaba haho, mbaba haho hafu. Ha? Mayatima, mayatima. Hambe kuna kubali na ulola, wanazi wana wanu na walela, ba tsidjiviwa na watoto wayili wao, tsidjiviwa nao hata namna wakaza pvo fuba dju, utsabuha we na utsidjiviwa, kuna kubali na hulola. Apva hamba, sha we hulola ngawe na mdrumshe, na Abu Zari, ye kandza kena ndrwa sha ili. Abu Zari. Abu Zari, ye problème, ye kandza kena deux femmes, il ne aime pas deux femmes. Ye kandza kena ndrwa sha ili, handza kena mdrumshe mdzima, yamwandze, yambame, yatukuze mwanamshe uwo, yamwonese mahaba. Ummi Zari hamba, basi, Mtrume ngwelezo. Aisha ngwelezo Mtrume. Basi bo Mtrume, ola Abu Zari, pvo yaone mwanamshe ola, yamwambiye uka, ye kadjuka na ndrwa sha ili. Abu Zari hamba, kapvatsi tabu, ngamdjo ulola, ngamdjo rantsi Ummi Zari nihulole. Uka Abu Zari, wo kadjaka Islamu wakati uwo, iyo kiswa yadjiri hale, ra Mtrume yadjadja. Mdzadze hatru Aisha ngumwambiyo kiswa yadjiri hale. Hamba uka, eza djiri yapvo bo Mtrume. Ola Aisha ngumwambiyo, ola Abu Zari harantsi, ola Ummi Zari hamnika ye twalaka. Pvo yamnika ye twalaka, ola Abu Zari halole mwanamshe ola ulo no wana wayili. Pvahe ola Ummi Zari hadja halolwa ne tajiri mo mdjini. Ola tajiri mo mdjini hadja halola Ummi Zari, hamwashiya nyumba nkuu rahana ila Abu Zari yamwashiya. Hamwambiya ukana, haina mali wandza ngamdjo unika. Haina raha ngamdjo unika, ngamdjo washiyo hanyu, harenge mapesa hamwashiya jumba kuu rahana lila washiwa Abu Zari. Ola mdrume tajiri wa pvili, hawashiya ohao, hawashiya mdzadze, hawashiya ohao, hawashiya wananya, hamwashiya nyumba na mapesa hata. Ola mdrume wa pvili hamba bo Ummi Zari, huka hulolwa ni mbaba ndo hamba Abu Zari, mi tsidja ngamfanyo zindji rahana ye tsihuwashiya, ngamhuwashiyo, ngamfanyo tamani haina wandzao ngamdjo unika. Ye ngwandzo ndri, Ummi Zari hakausha ola mdrume hamba, bo mdrume ha. Eka huniwashiya ze nyumba nkuu zinu, hunihuliya haina wadjoka unihuliya, hunika ze mali za duniyani piya, raha kudjadjo waswili mna mdumu mdzima wa Abu Zari. Ya salam. Hakura. Hasa hakura mahaba na Abu Zari. Ya Latif. Ya Latif, ya Latif. Na mwisho izo Mtrume hadjoka hamba pvasa. Écoutez comment le prophète il va répondre. Mtrume pvanu kaishe hadisi apvaha nde djoka udja ne réponse apvaha. Mtrume ngudjoka udja ne réponse. Pvanu mdzadze hatru Aisha nde wambiyo hadisi. Ngarimwe Bukhari. Mdzadze Zari hambiye deuxième mari ukana huniwasha nyumba nkuu rahana Abu Zari, oui. Huwashiyo hatru majumba, oui. Huwanika dhahabu na fedha, oui. Izo piya be shwa hudouble duniya piya huirende mali udja unika no hatru, raha kudja waswili mna petite verre wahe mahaba ya Abu Zari. Raha. Raha kudja waswili ye mahaba ya Abu Zari, tsi ndo ka nde mahaba, mna mdumu, mna petite verre. Kadjamba kudja waswili meza, tsi nyumba, mna mdumu wa Abu Zari. Hauka hamkurisa mahaba. Hamonesa ubinadamu. Hamonesa umahaba. Hasa hamonesa ubinadamu. Hamonesa ladha na raha. Ladha tu hamonesa mahaba. Hamtowa hula yakaya, hamtukuza, hamtowa harimwa kadjaka uva nguo, hamtowa hava nguo, hamheza daraja, hamrende djeme bani hao. Ladisa haka maskini siki, hamrenge, hamonesa daraja, hamtowa harimwa ufukara, hamheza namna ula mbahi, ndo msomese mana ya ukana mba nyumba, msomese namna ula mbahi, hamsomesa dja, wona ndise, hasomese mwana, hadundzwe mwana ndzia ndjema, hadundzwe jirani ndzia ndjema, hadundzwe, yani, hamba ye mahaba yawo kudja parisa, hata kuna ushinda, hata ushinde Abu Zari mdumu mdzima, basi wa madji raha kudja waswili. Abu Zari, hauka ngodjuwo mdru haka harimwa hali, haka tabu shidani, haka hondze malavuni, hadja tolo malavuni, havazwa havazwa nguo ya tengoni, havazwa djau, haonesiwa mahaba, haonesiwa she, haonesiwa djau. Pvahe Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hangaliya mdzadze hatru Aisha hamba, ya Aisha, كنت معك كأبي زرع لأم زرع، وفي رواية النسائي، ولكني لا أطلقك. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hambiya mdzadze hatru Aisha uka, mimi bo Aisha, owandru 11 wawavumbuwa yapvo, mimi ngami ho usoni mwawe hama mbaba Zar'i na mama Zar'i. Ha? Hamba Mtrume hamba, mimi, je suis comme père de Zar'i. Hamba hosoni mwaho bo Aisha, ngami hama mbaba Zar'i na mdzadze Zar'i, ye mahaba yasa yadjaya yatimu, kapvatsu djo hudja yahundre mna mdumu, même pas mna mdumu wa mahaba yahangu mi nawe, yapvo ngami hama mbaba Zar'i na mama Zar'i. Sha tsimdépassé mbaba Zar'i bo Aisha. Aisha hamba bo mtru, udépassé tsi? Hamba mimi tsidépassé mbaba Zar'i, hauka mbaba Zar'i harantsi ye mdrumshe halola mdrwadji. Na mimi Mtrume tsina hurantsi bo Aisha. Sere, sere, ndami nawe mpaka mpakani. Tsishindi mbaba Zar'i. Haudje bo Aisha? Aisha ndo djibu hamba, oui, ya Latif, ya Khabir, oui, ya Latif. Yaani, ye kiswa ina lada. Dakika zangu sa zihisa. Tsika tsibakisha na 1 minute. Apvasa inu tsibakisha na 20 secondes rishiye ye suite bo watukufu. Ili rishiye suite ridjo uziyo harimwa aya inu hata maudu ridjo handisa na kabula. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hambiya mdzadze hatru Aisha ukana, كنت معك كأبي زرع لأم زرع. Tsika mi nawe, ngami ndami nawe, hama mbaba Zar'i, ngoshiyo, hauka ngoshiyo mdzadze Zar'i, hamba ye nikwe duniya neze mali piya, hawashiwa, katsutsaha wala kana heshela mdru, hama Abi Zar'i, hamba mdru kadjadjo waswili mna mdumu mdzima wahe mahaba ya Abi Zar'i, basi Mtrume, hosoni mwaho bo Aisha, ngami hama papa Zar'i, avec mama Zar'i, be moi, tsidépassé baba Zar'i, ngami na mahaba ya hadju swafi mi nawe rahana mama Zar'i, na papa Zar'i, hauka mbaba Zar'i, hamrantsi, halola mdrwadji, na mimi bo Mtrume, tsina uhurantsi, tsina uhurantsi bo Aisha, ngami ndami nawe ta, yapvo sisi ridépassé mbaba Zar'i. Hayizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ye mna hadisi uwo Mtrume hakantsi hakahwishiliya ye malezi, ulawana ne aya yinu ya mwiso, ya mwando, rayandiso usiku wa leo, sha pvo ngapvo ndrongoo zindji ze secret raha karidja waswili hata, raha karidja waswili hata secret, raha karidja ndisa ze secret hata, ngaso harimwa aya ya mwando ya Suratu Nisai, Mnyezi Mungu yamba uka rire Mnyezi Mungu, owandru washe hatru, wawaroho harimwa ziungo za hatru, riwasikiniye, riwakane, rikane irumbi, halafu mengoni mwe danger, ili ridjo towe Fatiha, comme ça, après, on va faire le Fatiha, ili ridjo towe Fatiha, hadja riziye, mengoni mwe danger. Ngodjo parisa uka, owandru waume, kwatsutsaha mdrumshe, pvoko we mrenda ndzema, ngudjo shukuriya, dja Ummi Zar'i. Ale problème, owanaume, kwatsutsaha mwanamshe, pvoko we mrenda zema, ngwadjo udjuwa. Ye rendwa ndjema, ngudjo djuwa, ngudjo subiriya, be shwa tsi djindrini, sha ngudjo baki nayo rohoni, ya subiri, ya wone tabu. Pvaho wanawashe, kwatsutsaha mdrume, pvoko ngudjo djuwa e valeur yahahe, yadjuwe valeur yo hawo, yadjuwe valeur yaho wana, ya guide wana, yadjuwe valeur yahe majirani, ya mwandze, ya mwandzize, yaani, wanawashe kwatsutsaha iyo. Yo nde le problème, c'est ça le problème. Et c'est ça, mwishe mna ndrongoo, écoutez bien. 1 minute, écoutez bien. Tsika tsibakisha na 20 secondes, il reste 20 secondes, halafu esaya iredjei dingoni pvapvititi, baki 1 minute. Yaani, avant c'est 20 secondes. Et le montre, il retourne un peu, après il reste 1 minute. Tsika tsibakisha na 20 secondes, yesaya iredjei dingoni pvapvititi, halafu iredjei pvapvititi, pvabaki 1 minute, badala ya 20 secondes, ibaki 1 minute. Naam. Hayizo, yo nde problème iliyo apvasa. Ukana wala wanaume, Wanaume, kwatsutsaha mwanamshe udjo subiria neze tabu, mwanamshe udjo djoka we mwanadamu, nge harimwa tabu, si wanadamu, ngarendeswao ni Mngu, Mngu nde uriniko, mauda unike, mwene kadja unika. Mtrume Ayub mdrumshe hasubiri 18 ans, 18 ans mwade na tabu na shida, kapvatsi kamba hinu, Mtrume Ayub hantswa mahala basi mdrumshe nde akaumwangalia, mdrumshe nde akaumwera mbendru ya hile pia, sha mdrumshe wahe rahma hasubiri, wandru washe wandru wadjo mrantsi, wala wakandza mapesa ba. Hayizo, sisi karitsutsaha, i problème ka wanawashe kwatsutsaha mwanamme udjo subiri neze tabu, udjo hwandza, yandze mbaba he mdrumshe, yandze mdzadze he mdrumshe, yandze wana, yandze mdru yadjuwe ze tabu za mdru. Non, sha wanawashe ngwandzao mwanamme ulo beau gosse. Tu vois? Yaani sont recherchés des beaux gosses. Ngutsaha mwanamme ari beau gosse, ye uva siri ndjema, ava siri ndjema, yeka ngurongoa ho trengweni, harimwa ye jour culturel, ye utriya culturel, yaani ngwandzo beau gosse, pvoko mdjini, yeka hendo harimwa ye jour culturel, handja ho trengweni ngudjo ne hoko la culturel, adjibwe shefuba, jour culturel tsu hadja, jour culturel tsu hadja. Basi ndo wandziwao. Ngwandzo beau gosse, djo dja kentso bandani, yadjibuwe le beau gosse. Yaani, yadja mwonese baya, beau gosse wola, yamwonese makafa, beau gosse wola, katsina hadja kahali. E beau gosse wola, katsina hadja ke mwanamshe wola alimba hindru, au wana walimba hindru, au mdzadze halimba hindru, mdzadze, katsina hadja. Ze tabu zo dahoni hula, zamiye mdrumshe wola. Angalia hadisi, ze tabu pia, zamiye mdrumshe. Ngwandzo alemba hindru, zamiye mdrumshe. Ye mwana ngwandzo ulemba siri, zamiye mdrumshe. Ye mwana ngwandzo hulemba dziwa, nde mdrumshe. Yaani, ze tabu zila pia zimwamiye. Yaani, ngudiwazo izo pia, ngudiwazo izo pia ka ze tabu za dunia zimwamiye, zimkele ntsize, zirongo pia ze tabu ya traitewa nayi, ba nge beau gosse. Basi, afu ndizo ngwandzo arunge beau gosse, yadja mtraite nayi, yamwangalie nayi, yamrededje. Tsi basi, entso ya raru, lila beau gosse, lirenge mwanamshe wa sate. Lila beau gosse, lirenge mwanamshe mrwadji, limrentsi yeye. Ola disi, wakonge beau gosse, watsoroha mwanamshe wa sate na hulambe mwandzo beau gosse. Basi ndizo, ola mdrume hadungula mwanamshe mrwadji, pvahe ola hatswaiho, hatsuhula, hatsohula, basi mdru angamia. Ola beau gosse, tsi swala, tsi ibada, tsi Kur'ani, tsi darasa, tsi ndini, sha ndo tsoka renge beau gosse, basi, kapvatsi tamba faida. Yo nde problème. Wanawashe, watsoangamia, wangamia, ngwandzo ma beau gosse, kwatsutsaha mdru wa dini, wala twabia, wala malezi, wala udjuwa ze problème zo dahoni, wala mdzadze, wala koko. Beau gosse basi. Beau gosse basi. Watrendeza beau gosse, la hawla la quwwata illa billah. C'est très dangereux. Halafu wanaume pvao, les hommes. O wanaume pvao, esha wangamiza wababaiha, ndo wanaume. O wanaume wababaiha ha ndrongo mbili. Deux choses, nde zangamizo wanaume watsoihwa ndrwali. Badala ukarenge mwanamshe, udjo subiria. Mwanamshe, ana courageux, c'est courageuse. Mwanamshe udjo subiria neze tabu, leo rihundru karidja hundra, leo problème, au du problème. Yo nde namna, badala ukarenge mwanamshe, udjuo Mungu. Au ubeshwa, etsi mdrushe, etsi mpaka she, sha ngudjo djuo ka pvanu riumbwa ni Mungu, Mungu. Mwanamshe udjo djuo ka pvanu si wanadamu, pvanu si ukana tabu, si ukana raha. Mwanamshe udjo shinda résister neze tabu. Wahundru problème 1 an, 2 ans, 3 ans, problème udjo shinda résister, même 2 ans. Mwanamshe udjo shinda résister, hama rahma, ya résister 18 ans ya tabu, 18 ans. Yende yakaulise mdrume wahe Ayuba. 18 ans, regarde, 18 ans, nguliso mdrume, mdrume hatsolala, katsuroha. Hatsolala apvo mwade, yadolala apvo yemlisa, yenda yefa, shauli yadje mlisa, 18 ans. Ho mdru tsaha mdrumshe, udjo subiria neze tabu za mdru, udjo andza mdru, yandzize mdru. Ola hadisi awo, yahwandze, yahupvame, yahurongoze ndro, yahutoweze hamu, yahutie kurwaji. Bado kamdru atsahe mwanamshe djuo, udjo subiri neze tabu za mdru, yatre mdru kurwaji, yatre mdru djau. Basi, wanaume kwatsutsaha ndro asha mande wao. Mwanamshe udjo hwandza, mwanamshe udjo handza mdzadze waho. C'est pas facile. Mwanamshe udjo hwandza, yandze mdzadze wahe mdrume, yandze mdzadze wahe mdrumshe, yandzo hanyu, yahwandze, yahwandzize, mdrumshe udjo handzo wana haho, yahwandze, yahurendedje, yahuleke. Mdru katsumtsaha mdrumshe wola. Ye ngwandzo hindri, ngwandzo mwanamshe amebeba mzigo. Uwo ndo walo mwandzao, astaghfirullah. Ani ngwandzo mwanamshe, ngala wanadamu wangamia zitswa, kwatsu mdru ulo na akili, ulo na twabia. Ngwandzo mwanamshe yarwa ya, yaani koli ya dunia, mwanamshe ulo na koli ya dunia, ho dingoni, yambalewa, ilo hama kushu ya motro yafanya massacre, oharimwa ye kushu, ya irohora, yendao, yatrende baridungo. Basi, apvo yende ndrongo wandzao. Yile barongo ya kamili ya wababa isa zitswa. Sha kwatsufikiri ukaya ngwandzo mwanamshe wa dini, twabia no. Watsaha mtru mama, ana koli ya dunia, dunia bole, lambalewa, le dunia bole lambalewa lile, trende baridungo, halirohora ngwendo, trende baridungo, mauri mwana, Apvaziwa kushu, kushu ile afanya massacre, halafu emotro ula harohore kushu ila massacre yala ngo. Basi, apvo ide ndro, ide wangamiza. Basi, wafu yapvo basi. Wafu yapvo basi. C'est grave. Wafu. Wangamia. Watsiwone mwanamshe, ulo na koli ya djuniya, mtru ana djuniya kuu la mbalewa, yalirohora. Apvo basi, apvo basi, yende wangamiza. Ho, kuonola. Basi, apvo basi, apvo basi, wasa wafu yapvo. Basi, iwauwa. Djuniya la mbalewa. Basi, na tso na mwanamshe ulo na koli ya djuniya la mbalewa ho dingoni, la mbalewa yalirohora, atrende bari dungwa, atrende bari dungwa, ufikiri ila kushu ya motro yafanya massacre, yafanya massacre, basi apvo, basi apvo ze ndrongo zisa apvo. Basi apvo yo nde wangamiza, basi nde wangamiza. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Basi, isho nde sha wangamiza. Eni sa tuona mwanamshe ho dingoni nge na djuniya, djuniya la mbalewa basi. Ho, ola. Basi, watsiwoni. Ula pva cycliste asasanya ho dingoni, huono le djuniya la mbalewa. Ola, ula pva mna mini-jupe asasanya, huono le djuniya la mbalewa. Ola, basi, haza udio. Na pvala, iyo sawa. Re ulo na le djuniya la mbalewa. Re ulo ne massacre yahe kushu. Oh? Botasi, ngudjo kenda da. Ye ngudjo kenda da ho botasi. Ngudjo kenda ya visite khubusi na khabais. Le djuniya lila la mbalewa lila, botasi, ngudjo kenda da botasi. Khubusi na khabais, wonde djoka humlahiki botasi. Bienvenue avec khubusi khabais. Kamtsaho mwangaliya twabiya. Kamwangaliya mwanamshe udjo subiri. Kamwangaliya mwanamshe udjo subiri ya neze tabu. Kamwangaliya mwanamshe udjo msikiniani. Kamwangaliya mwanamshe udjo lelo wana kanganya harimwa tabu udjo subiri ya do lelo wana neze tabu. Kamwangaliya mwanamshe udjo hwandza ya hwandzize yakene courage. Kamwangaliye bo watukufu mwanamshe udjo kana imani na subira. Kamwangaliye bo watukufu. Mtsidje muhadalwa na djuniya la mbalewa. Mtru walo na djuniya kuu ho dingoni la mbalewa, basi nde za mwangamizani, basi shaka mtsufikira hata maesha tsi dini, tsi comportement, tsi malezi, tsi ndrini. Eh? Ye ngudjo ko yile, neti. Ah, ola ngena hadjaza ho dingoni djuniya la mbalewa. Eh, ka hadjaza ho dingoni ngena, ça veut dire quoi? La mbalewa, même la mbalewa, c'est quoi ça? Il faut comportement. Mwanamshe twabiya na malezi, sha tsi djuniya la mbalewa la zimba. Yo hata wana titi ngwatsungo fanya massacre, harimwa ze kushu zimbi. Hata watati même les enfants. Yo hata wana titi ze kushu zawo ngwatsungo fanya massacre lizimbi, warohora ye, ile djuniya ilo warohora. Ye, ça fait quoi? Yapvo ikawa mafitsi, botasi ngwadjo kana da, wendo waone khubusi na khabais. Hau botasi ngwadjo kana da, bo djuwa botasi, wone da. Ah, bo masiwi ka ngondo wala, ngwadjo na da. Re ulo na djuniya la mbalewa, re ulo na djuniya la bulwa, re ulo na djuniya kuu, re ulo na djuniya titi, re ulo na, yani, piya, wasubuhi ngwadjo nda hudo mshanani. So ndo mshanani wondo wakelentsi ze khubusi na khabais. Udjo ndo mshanani, il faut aller aux toilettes. Na pvala ngotswenda mbiyo ho ndziyani wono, ho, ho. Pvala wala ngondo mshanani. Hayi. Pvala le fudjo la pvala ngondo mshanani. Ho, kono, kono. Ngwakala ndi, ko pvala ngondo mshanani. Ngondo ya kelentsi ze khubusi na khabais. Hayi. Pvala wandru piya ngwatsuko nda wakelentsi ze khubusi na khabais. Kumhantsi watukufu. Mdru yakana twabiya. Mdru yangaliya mwanamshe ha twabiya. Mdru yangaliya mwanamshe ha malezi. Mdru yangaliya mwanamshe ha malezi na twabiya na dini na respect. Sha tsi uka mdru ndo wangaliwa wanashe warohora madjuniya ho dingoni ya mbalewa. Ah non, c'est grave ça. Hayizo watukufu wa kheri wa djamalifu. Leo ngaso harimwa ye verset numéro 1, o wakati usa uhisa, ngaridjo uziya pvanu bo watukufu, o wakati usa uhisa. Leo rikayo harimwa ye verset numéro 1, ye aya numéro 1, nde aya ya mwando Mnyezi Mungu hamba ukana, يا أيها الناس, enyi wanadamu, اتقوا ربكم, namre Mnyezi Mungu, الذي خلقكم, yamumbani, من نفس واحدة, ha nafsi ndzima, msikiniane, msikine mdru mme, usikine mdrumshe, ba nyi mlawana harimwa nafsi ndzima. وخلق منها زوجها, haumbu harimwa nafsi iyo, haumbu wola mdrumshe wa mbaba hatru Adamu, haumbu Hawa. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, Mnyezi Mungu hatsambaza wanadamu wendji harimwa dunia yinu, wanaume na wanawashe. Hayizo nari Mnyezi Mungu, hayina ndrongo rimtsahao, ri Mnyezi Mungu, riretse na ze fami, ze arhami zahatru, ritsimane nizo, risuluhu, riwarende zema. Mnyezi Mungu, إن الله كان عليكم رقيبا. Mnyezi Mungu nde utundo izo ikao ndo mfanyao, piya nde uziwono, ye nde utundo. Ngaridjo honana maudu oharimwa e darasa, inshallah taala, maudu ngaridjo hadisana kabula, demain, 19h40 au 19h30, 19h30 19h30, narilale neze aya za mwando zinu, ne aya ya mwando, rilale ne kiswa ya mdzadze hatru Aisha yambwao Ummi Zar'i na Abi Zar'i. Haina mndru narenge kiswa iyo ndro, ba iyo mdzadze hatru Aisha nde yarisomesayo, mdzadze hatru Aisha nde yambiya Mtrume, Mtrume haka udjibiwa ndo ishiya wana hadisi hama nda wao, Mtrume tsena haka utiya courage ola mdrumshe wahe, ye mwambiya ukana djau, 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 ili wahadisi, yo kiswa ndjema, très important, shinda ukentsi mbapvi, wambiye mdrume waho wana hadisi hama nda, eka ngudjo kiri, eka ngomwambiyo tsena, utsudo mwambiya zembi zapvira zila zahe zila, ba ngudjo do tawe mahadisi, tso zira ntsi yako te uzidi waze uzilatse, ezapvira, izo sa zifu, ezapvira, izo sa zifu, the past is dead, ezapvira, sa zifu, yapvo mwangaliye eza nyumeni ne zidjao, ne maesha yadjao, wandru wandzane wake kheri ho malahoni, hata mpaka ndapvo naronane maudu oharimwa e darasa yahatru, Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike bahati ndjema, ngapvo wandru watsaha fatiha za haja, ngaridjo uzitowa maudu, na ngapvo wananyasi ikao wasaidiya wananyasi wala, wawapvesha mbahindru wala walio la rinyo wandzo wasaidiya wananyasi wasomao Kur'ani, harimwa ye masiwa, ho mdjini ho, harimwa ye masiwa yahatru, wandzo wadopvesha mbapvi wandru wasomesa Kur'ani, wakautsaha fatiha haja ngaridjo itowa après, na ngwaona mwananyao tsena ikao ngudjo djuwa tsena yende ya wapvosheleye tsena owalio mahala hundru wadji, sha ngaridjo mnikani ze formation izo maudu tsena, hata mpaka ndayapvo, Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike maesha mema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج إنك بالإجابات جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم سهل لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج. سهل لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير، وألف بين قلوبنا، وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ipvanu eka fundi hapvuwe kofiya mathalani. Exemple, eka mdru hapvuwe kofiya kelinu. Apvanu ngwadjamba fundi leo kudjakaza kofiya. Eka mathalani mdru atsopvuwe kofiya, exemple. Eka ntsopvuwe kofiya, wadja, "Ai, bofu. Kudjakaza kofiya." Yapvo wandru ngwadjamba dje bo wandru. Mna suala mtiti, eka fundi atsopvuwe kofiya, exemple. Wandru ngwadjamba pvala fundi nge bosi. Fundi ngu bosi. Fundi nge DJ. Fundi nge, au dje, tsileka leo watukufu. Wandru wadjamba fundi ngu bosi, fundi nge DJ, fundi nge dja, eka kadjakaze mba kofiya. Ipvanu hata mba kofiya katsatsokaza. Bismillah. Ena rikaze kofiya. Shele atsombla ka fundi ngu bosi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hata mpaka ndayapvo naronane maudu, insha Allahu Taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.